Errores que se repiten en las empresas que sienten que hacen de todo. El error número 1 siempre es querer arreglar todo al mismo tiempo. Cambian de anuncios, cambian vendedores, cambian precios o cambian mensajes. Y al final no saben ni qué funcionó. Un tip muy rápido. Elegí una sola variable por vez para mejorar. Por ejemplo, el mes 1 trabaja solo la oferta. En el mes 2 solo el discurso de ventas. Y en el 3 solo seguimientos. Le dan duro a los seguimientos. Esto te da un aprendizaje real. No con tantas variables, sino poco a poco vas viendo qué funciona. Y lo demás es ruido. Y el último tip y más importante, sígueme para aprender más.